So guys, jadi baik lagi nih sama channel gua di sini Mirfan SPL. Apa kabar kalian semua? Semoga semuanya dalam keadaan yang selalu baik-baik saja dan selalu juga dimantapkan rezekinya ya. Amin. So guys, jadi gua udah lama banget ya ini nggak bikin video tentang motor lagi guys. Nah sekarang gua karena posisinya udah unofficially lulus kuliah ya. Kemarin gua baru beres sidang akhir. Jadi kemungkinan kedepannya gua bakalan rajin konten lagi guys. Karena kemarin-kemarin kan gua lagi sibuk skripsian. Nah, di konten kali ini, aduh gue kangen banget nge-vlog guys. Di konten kali ini gue bakalan bikin video ya untuk awal-awal kita mulai lagi video, kita bikin konten mengenai pure sound lagi guys ya, Seaboy lagi guys, masih dengan Seaboy, oke? Nah, tapi bedanya kali ini, gue udah ada proyekan buat Seaboy, yaitu something about performance guys. Jadi, seperti yang kalian bisa lihat di sini, gue bakalan bikin video tentang pure sound. Kita nyalain dulu, tapi gak pakai ini guys, oke? Kita copot mufflernya guys. Nah, berisik ya. Kita simpen dulu. Nah guys, jadi rencananya jadi guys, rencananya gue itu bakalan ganti knalpot ya, full system, makanya gue copot dulu sekarang. Knalpotnya lagi on the way dari Jakarta guys, full system. Kita bakalan tunggu aja. Sekarang kita kontenin dulu pure sound tanpa exhaust, oke? Jadi kita akan siap-siap keluar dulu guys buat kita riding. Oh ya, by the way sekarang tanggal 17 Agustus. Gue mau ngucapin selamat hari kemerdekaan yang ke-77 buat Indonesia. Semoga di tahun ini tidak ada hal-hal yang bikin Indonesia terpuruk ya. Jadi semakin bangkit, semakin kuat guys, oke? Seperti tagline-nya. Jadi ya gitu aja, kita langsung siap-siap di luar, oke? Jangan kemana-mana guys, tetap tonton videonya. Nah guys, jadi kita udah di luar nih, kita bakalan langsung OTW aja guys, nih ya, tanpa knalpot. Sebenarnya nggak enak sih sama tetangga, tapi ya, mumpung masih siang dan 17 Agustusan juga, sudah banyak bendera-bendera. Jadi kita bismillah aja lah, kita keliling Soekarno-Hatta, oke? Nikmati suaranya guys, gua bakalan diem ya sepanjang perjalanan, oke?